Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Адепутатцәеи аиҳабыреи аҳәынҭқарратә биуџьет иалацәажәеит. Апарламенттә еилакы аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра азҵаарақәа рҭышәныртәаларазы Дмитри Шамба ипресс-конференциа. Иҭахаз ргәаларшәараз ԥхынҷкәын 14 рзы иазгәаҭоуп Лаҭатәи атрагедиа иалаӡыз ргәаларшәара иазку акциа. Иахьа Жәлар реизара адепутатцәа ирыдыркылараны иҟоу 2018 шықәсатәи Аԥсны абиуџьет ашьақәгылашьа иалацәажәеит аҳәынҭқарратә биуџьет азы аилак аилатәараҟны. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, Аԥсны абиуџьет азы апарламенттә еилакы ахаҭарнакцәа. Жәлар реизара адепутатцәа 2018 шықәсазтәи Аԥсны афинанстә документ хада абиуџьет апроект адкыларазы ҩымчыбжьа ҵуеит иагу-иабзоу иалацәажәоижьҭеи. Аҳәынҭқарратә биуџьет азы апарламенттә еилакы ахантәаҩы Натали Смыр дазааҭгылеит абиуџьет ҿыц апроект. Лара иазгәалҭеит анаплакқәа зегьы ааԥхьаны хәҭа-хәҭала ишышьақәдыргылаз апроект ҿыц. Апроект аус адуларазы иҟаҵоу рацәоуп, абиуџьет ахашәалатә хәҭа анаплакқәа зегьы рҿы цқьа еилыргам, афинанстә рбагақәа иахәҭоу ахылаԥшра рымам, аныхтә хәҭеи ахашәалатә хәҭеи ирыбжьоуп 100 миллионк мааҭ инареиҳаны адефицит, ари ахыԥхьаӡара аханарҭәаауеит Амилаҭ банк акредиттә хәҭа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит адепутатцәеи аиҳабыреи рхаҭарнакцәеи апроект абиуџьет аус адулараан алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. В этом году процесс обсуждения бюджета в парламенте шёл достаточно скрупулёзно и в некотором другом ключе. Мы предварительно, когда обсуждали начало бюджетного процесса, обсуждения в парламенте, было предложение со стороны Натальи Викторовны построить работу именно таким путём, чтобы каждый, значит, руководитель центрального органа госуправления, головной комитет и все отраслевые комитеты имели возможность общения напрямую с ним. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, абиуџьет иалагалоуп амедицинатә мыругақәа раахәаразы ахарџь. Иара убасгьы аныхтә хәҭаҿы ианырԥшуп асоциалтә зҵаарақәа жәпакы. После завершения этих таких рабочих, я бы назвал их, слушаний, министры докладывали о тех нюансах, замечаниях или предложениях со стороны депутатского корпуса, чтобы это всё могло отразиться в конечном проекте. Но должен сказать, что таких ключевых, таких глобальных, значимых положений предложено пока не было, но тем не менее по некоторым позициям есть согласие с нашей стороны. Должен сказать, что некоторые из них родились ещё задолго до формата рабочих встреч руководителей с депутатским корпусом. Это касается и соцблока, и здравоохранения. Это касается и вопросов, связанных с очень проблемной ситуацией, связанной с обеспечением жилья определённой категории населения, остро нуждающихся. Эти моменты нашли отражение в расходной части бюджета. Ихадоу абиуџьет ахәҭақәа дырзааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитри Сериков. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иргәалаиршәеит 25 шьаҿа Аԥсны аекономика аҿиаразы 2025 шықәсанӡа ҳәа апроект инақәыршәаны ишеиҿкааз абиуџьет. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа уаҵәы имҩаԥыргараны иҟоу асессиа аилатәараҿы ирыдыркылараны иҟоуп абиуџьет апроект. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын хәба рзы Москва адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра азҵаарақәа рҭышәныртәалара иазку аиқәшаҳаҭра апроект азы Аԥсни Урыстәылеи рконсультациақәа. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәеи адәныҟатәи аусқәа рминистрреи адепутатцәеи. Москва имҩаԥысыз аконсультациақәеи уаҟа излацәажәази ртәы иазааҭгылан иахьа аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамбеи, Жәлар Реизара адепутат Гиви Кәарҷиеи ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. 2008 шықәса рзы ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра ирмарианы аиуразы аусура аанкылан, аиԥылараҿы ҳазлацәажәоз азҵаарақәа ируакын Аԥсны атәылауаа 2008 шықәсанӡа Урыстәыла атәылауаҩра аиура иахьымӡаз аринахыс рыҭаразы апроект ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба. Иара иҳәеит Урыстәыла инхо ауааԥсыра Аԥсны атәылауаҩра рыҭаразы ацәажәарақәа шыҟамыз атәы. Асоциалтә ҳақәа рҿы иҟоу ацәажәарақәа зегь ҵыҵӷәыдоуп, иҳәеит Шамба. Ҳара хықәкыс иҳамоу Аԥсны атәылауаа Урыстәыла атәылауаҩра иаармарианы ирмарианы ироуа аҟаҵара ауп, убри аан Аԥсны атәылауаҩра мап ацәымкӡакәа, иҳәеит Шамба. Иахьатәи аамҭазы Урыстәыла атәылауаҩра заурц зҭаху рхыԥхьаӡара 5000-ҩык рҟынӡа инаӡоит Гал араион аламҵаӡакәа, иҳәеит Шамба. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҿлымҳан ҳџьынџьуаа Урыстәыла атәылауаҩра аиоуразы алшара рымоу ирымаму. Ари азҵаара аҭак ҟаҵо Дмитри Шамба иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, атәылауаҩра роурц рылшоит Аԥсны атәылауаа зегьы. Ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы роурц азы Ҭырқәтәылатәи мап ацәыркроуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Х-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра змоу Урыстәыла иаднакылаӡом ҳәа иҳәеит Шамба. Ажурналистцәа иара убасгьы иазҿлымҳан ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра змоу арратә маҵзура иахымсыц руалԥшьа шынарыгӡало атәы. Жәлар реизара адепутат Гиви Кәарҷиа иҳәеит Урыстәыла атәылауаҩра змоу, аха убри аан арра иахымсыц руалԥшьа иахьынхо аҭыԥ аҿы ишынарыгӡало, дара ироуа арратә шәҟәы аҩ-ҳәынҭқаррак рҿы ишазхаҵахо. Иара убасгьы иазааҭгылан Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәала аҳәаа иахысуа Урыстәылатәи Афедерациаҿы аҵара зҵоу астудентцәа есхымыз Урыстәыла аҟазааразы ирзаԥҵәоу аамҭа ацҵаразы аҳәаа иахысыр шакәыз. Дмитри Шамба иҳәеит ари азҵаара ахшыҩзышьҭра ду шарҭаз аиԥылараҿы. Рколлегацәа ишрыдыргалаз шықәсык аҩныҵҟа апаспорт аамҭа амазарц азы алшара рзаԥырҵарц. Ҳақәдыргәыӷит уи азҵаара шыӡбахо, иҳәеит Шамба. Апресс-конференциаҿы излацәажәоз азҵаарақәа еиуеиԥшымызт, урҭ зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Сократ Џьынџьал 80 шықәса ихыҵит. Аиубилиар иахьа дидикылеит, ииубилеигьы идиныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны акыр илагала дууп Сократ Џьынџьал. Атәыла ахада иҳәеит, Сократ Раҷ-иԥа иеиԥш иҟаз апатриотцәа Владислав Арӡынба иааигәара иҟамызҭгьы, аибашьраҿы аиааира агара еиҳагьы ишуадаҩхоз. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшира. Шәарҭ шәалагала ари аҳәынҭқарра аргылараҿы даараӡа иӷәӷәоуп. Шәус усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟашәҵаз аҵакы ӷәӷәоуп. Ҳарҭ ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит зегь рыла усҟантәи аҭагылазаашьа шыцәгьаз, аха шәхы, шәыԥсы шәамеигӡакәан иҟашәҵоз абарҭ аусқәа зегьы иахьа ҳҳәынҭқарра аҿиара мҩаԥгылоуп, аиҭакра мҩа агәра згоит. Шәарҭ шәҩызцәа, ҳаиҳабацәа усҟантәи аамҭа азыҳәан абас аӷьараҳәа абарҭ аусқәа шәрыҵамгылазҭгьы, иахьа даҽакала аҭагылазаашьагьы ҳаур ҟалшон. Шәхы шәгаз рацәоуп аибашьра инаркны, аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа аҟны аҳәынҭқарра ҿыц аргылара, аекономика ашьҭыхра, усҟантәи аамҭа азыҳәан имариаӡамызт. Мааҭк аҳәынҭқарра абиуџьет аҟны ианыҟамыз, абарҭ рызегьы, аусқәа зегьы реиқәыршәара, аструктурақәа ҿыц аԥҵара, рызегьы иаҭахын уаҩҵас азнеишьа. Иҟашәҵаз иабзоураны, еиҭах исҳәоит, иахьа аҳәынҭқарра ҳамоуп. Усҟантәи аамҭа азыҳәан аҳәынҭқарра аиҳабы Владислав Арӡынбеи шәареи шәеидгылара иабзоураны, иахьа уажәраанӡа, еиҭах исҳәоит, абарҭ аргыларатә мҩа ҳазну, хьаҵра шамоу агәра шәсыргоит, зегь рыла ҳаԥхьаҟа аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхартә еиԥш, аха зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп, шәара шәџьабаа абарҭ аҵәаӷәа рыхьчны аӡәымзар аӡәгьы ихамышҭуа иҟазароуп. Сократ Џьынџьал имшира аҽны атәыла анапхгара изыҟарҵаз азҿлымҳара иҭабуп ҳәа ахҳәааны иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟагьы илшо ала аҳәынҭқарра аргылара дшацхраауа. Иахьагьы ҳалшо ала, аҳәынҭқарра ҳацхраар ҳҭахуп, ҳҩагылазар ҳҭахуп. Аиааирахь ҳашкылсуа, зегьы ҳашкылсуа уи агәра ганы соуп. Аамҭа, усҟан аамҭа цәгьан шәҳәеит, уажәтәи аамҭагьы ауадаҩрақәа амоуп ирацәаны. Урҭ ауадаҩрақәа ибзианы, иԥшӡаны шәрылҵны, Аԥсны ҳаизегьы ишаҳҭаху еиԥш абас Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Сократ Џьынџьал инапаҿы ииҭеит агәаларшәагатә ҳамҭа. Иахьа Сократ Раҷ-иԥа ииубилеи убасгьы идырныҳәалеит Жәлар Реизара анапхгареи адепутатцәеи. Гәык-ԥсыкала, апарламент ахьӡала, ҳҩызцәа рыхьӡала, ҳауаажәлар рыхьӡала, умшира удаҳныҳәалоит, иара егьи ақәрагьы иара ԥшӡаӡа иҟоуп, еиқәымшәышәӡа иҟоуп, аҟара ацуҵо уҳагамкәа цәа ҟаиҵаат. Ҳауаажәлар шәрыгымзаат, ҳАԥсны азы ҳан иҟашәҵахьоу шәџьабаа даара ирацәоуп. Аибашьра анцоз абра ражәа иалаҵаны ирҳәеит, дахьынӡаҟәымшәышәу, дахьынӡахаау, аха аԥсуа интерес ахьаҭахыз шәлырҿагыланы, шәлырҿагыланы иаарӷәӷәаны ишәҳәоз рызынтәагьы ибзианы иаҳгәалашәоит, убри рызынтәагьы агәабзиара ду шәымазаат, амш бзиа ацзаат, абзиарақәа шәаԥхьаҟа шәԥыхьашәаат. Жәлар Реизара адепутатцәа рыхьӡала Сократ Џьынџьал изкыз адныҳәаларатә шәҟәы иаԥхьан. Аиубилиар убасгьы идныҳәалеит Жәлар Реизара уаанӡатәи ахантәаҩцәа Нугзар Ашәбеи Валери Бганбеи. Шьыжьтәаҳәара ус даара имариаӡам. Уи анаука аҭҵаара иаҿу, аҵарадырра ҵаула змоу аҭоурыхҭҵааҩ дадтәаланы идуу ашәҟәы алихыртә аҟара убас шьыжьҭоурых дууп. Аҿарла инеиз ҿырԥшыгас шәыҟан, аусура азнеишьа, ауаа рызнеишьа, ауаа рақәцәажәашьа. Убри азоуп иара актәи апарламент аҿы даара аиҳабыра шәахьалаҳхыз, уи ашырҳәа иаҳәоит, ишәылшоз, ижәдыруаз. Аиубилиар Жәлар Реизара ахьӡала иҭан агәаларшәагатә ҳамҭа. Ҳара апарламент аҿы ҳаицыҟан, ҳџьабаа зегьы еиԥшуп, ҳлагалагьы еиԥшуп. Уи са сықәла-зықәлоу акәым, хәыҷык иҵегьы иаҿоугьы убри аамҭа рықәшәеит, аамҭа бааԥсык, аха сгәы иаанагоит, уи ҳалҵит ҳәа, хәыҷы-хәыҷла ҳалҵуа ҳаҿуп. Са исҭаху убриоуп, абри иахьарнахыс, абри Аԥсны аԥеиԥш иаҳа еиӷьхарц, аԥеиԥш ҟаларц убри еиԥш, абри зхы ақәызҵаз, абри Аԥсны зхы ақәызҵаз ажәлар, аҷкәынцәа, убырҭ ирҭахыз абри Аԥсны азыҳәан убри ҟаларц. Шәымчала зегьы. Сократ Џьынџьал 1993-94 шықәсқәа рзы Аԥсны аԥыза-министр, адәныҟатәи аусқәа рминистрс дыҟан. 1994 инаркны 2002 шықәсанӡа Жәлар Реизара деиҳабын. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны Аԥсны аофициалтә делегациа анапхгара азиуан. Уажәы Ауаажәларратә палата далахәылоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишдыру еиԥш, Аҟәа аусура хнаркәшеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Уи иалахәыз рыҩныҟа амҩа иқәлаанӡа амҽышаҽны иаҭааит Гәдоуҭа араион. Асасцәа ирыцны Лыхнашҭахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, ҳреспублика араионқәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны имҩаԥысуаз аконгресс аделегатцәа Гәдоуҭа араион ахь рныҟәара Лыхны ақыҭа ала иахьалагаз машәыршақә иҟамлаӡеит. Избанзар, раԥхьаӡа актәи аизара мҩаԥысит 25 шықәса уажә аԥхьа иара абра Лыхны ақыҭан. Усҟан Аҟәа ахақәиҭтәра шықәсык иназынаԥшуа иагын. Абри аизара ду ала адунеи зегьы иабеит аԥсуаа рхақәиҭтәратә еибашьра аҟны рхала ишыҟам, дара ишрывагылоу еиуеиԥшым адунеи аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхо рџьынџьуаа. Аконгресс иалахәызи Аԥсны анапхгареи абрахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Лыхны ақыҭан инхо аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Лаврент Саканиа. Аиҳәара шәаҳҭоит, ҳашьцәа, нырцә шәыҟоума, аарцә шәыҟоума, шәахьыҟазаалакгьы, абри Аԥсны аԥсуаа рыла иҭәит, ҳаҷкәынцәа рыла азҳара бзиа ҟалеит ҳазаҳҳәо Анцәа иҟаиҵаат, ҳшәызԥшуп, шәааи, нхара, нҵара, ҳаидгылап, ҳаицынхап, ҳАԥсны ҳарԥшӡап. Абраҟа еиқәшәаз рҿаԥхьа дықәгылеит Ҭырқәтәылан инхо ҳџьынџьуаҩ Џьанелитдин Арӡынба. Анцәа ду илыԥхала абри аԥхара, абри алашара аԥсуаа жәлар ирыгымхааит, ҳаигымхааит, ҳаиԥымхааит. Уажәы нахысгьы абас абзиарақәа рзы ҳаибабара, еиқәшәара ҳразҟы иалеиҵааит. Гәыла-ԥсыла салам шәысҭоит. Ишдыру еиԥш, сынтәатәи аизара ашьҭахь аконгресс ахьӡ ԥсахуп. Уи иахьӡзаауеит аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рассоциациа ҳәа. Иара ахантәаҩыс далхуп Санкт-Петербург инхо Муса Егзеков. Уи еизаз рҿаԥхьа абаза бызшәала дықәгылеит. Ари аконгресс ҽазҳкыз зымҩаӡугьы, дасу ҳгәы абзиара ҭаҭа, абзиара ҳазхәыцуа, ҳымҩа закыҭа, ҳдунеи алашараҭа ҳшацымҩаисуаш, ауи иадҳкылт, ауаса ҳагәынҩыд. Аллаҳ идукәа ибеит зымҩаӡугьы ҳхәыцшьақәа ишацаԥшу, гәылагьы ԥсылагьы ҳшацу. Аллаҳ идукәа ҩагәана хаир, Аллаҳ идукәа ҳақәиҵат, ҳанасыԥ ахь лаануа ҩагәанала зымҩаӡугьы. Лыхнашҭа ашҟа имҩахыҵыз зегьы анаҩс рымҩа хан иара абраҟа иҟоу амемориалтә комплекс ашҟа. Араҟа иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аԥсуа-қырҭуатә еибашьреи раан иҭахаз Лыхнаа рҵеицәа рбаҟақәа. Урҭ рымҵан ашәҭқәа шьҭаҵан. Анаҩс саси ԥшәымеи рымҩа хан Дәрыԥшь ақыҭахь. Араҟа бзиала шәаабеит ҳәа рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы ирзыԥшын аишьцәа Руслани Османи Кәыкәсқьариаа ргәараҭа ԥшӡа. Ԥсуаҵас ишаԥу еиԥш, еиқәныҳәеит еиқәшәаз, урҭ рҿаԥхьа иқәгылан рҟазара дырбеит арҿиаратә коллективқәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 1992 шықәса декабр 14 рзы Тҟәарчалантәи Гәдоуҭаҟа иԥрыз 87-ҩык ауааԥсыра зҭатәаз авертолиот Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз аламҭалазы ақырҭуа диверсантцәа иҭадырхоит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ари атрагедиатә мшаҽны Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи аусзуҩцәеи Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рзы аилак аусзуҩцәеи еиҿыркаауеит агәаларшәаратә акциа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы авертолиот анҭархаз аамҭа инақәыршәаны асааҭ 6 рыбжазы иҭахаз рыцыԥхьаӡа ацәашьқәа аркхоит. Акциа рхы аладырхәырц рылшоит изҭаху зегьы. Ҳауаажәлар, шәхаҵкы. Аԥсуаа ҳҭоурых аҿы иҟоуп итрагедиахаз адаҟьақәа. Урҭ ируакуп, иагьынарылаҳәҳәоит Лаҭатәи атрагедиа. Арҭ зегьы ргәалашәара ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иаанаҳмыжьрада ԥсыхәа ыҟам ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри аҟнытә, ҳҭоурых ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ирдыруазарц азыҳәан акциа мҩаԥаҳгоит. Ҳшәыҳәоит, ҳауаажәлар, шәхаҵкы, абри акциа алахәра згәы иаҭаху зегьы Ахьӡ-аԥша апарк ахь шәааины шәахаҵгыларц ари акциа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 7-10, ҽынла 15-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.